Halleluiah. Dam hang tuni in ah Topa in hun pha khat hong pia kik in ah biakpiakna nuamtak a zang thei i hih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Topa minthanna tang ta hen. Topa in thungetna hong dawng Sian Tung Nu hong puak in ci-a i ngetnget hi a, Nu Cin tu-in ah hong tung thei lai manin ah hong ding hen la, khutbetna tawh muak ni maw. Topa na, na khempeuh hoih pen a gel. Tuna Sian Tung kibawl theih nading maw, Topa na nu zong cidam taka hong puak maban sahpi a nei lai hi zaw ahih manin thungetna a puak pah lai hi hang. Topa hih ciang makaih ahih manin ah na khempeuh a hoih penpen in hong gualzawhpih ding maw, tanpih ding hi ci-in ah Topa in muang hi. Topa minthanna hi ta hen. Tuni a i Lai Siangtho sim ding in ah Luka a lian 2 a neu 42 pan 46. Luka a lian 2 a neu 42 pan 46. A nu le pate in thei loin a lawmte tawh naupang ton hi ci-in umin ni khat lam a pai uh hi. Tua ciangin a behte meltheihte lakah a zong uh a, a muh loh uh ciangin Jerusalem khua-ah pai kikin a zong uh hi. Ni thum khit ciangin naupang biakna innpi sungah thuhilhte laizangah tu-a amaute thu ngai-a, amaute kiangah thu dongin a om a mu uh hi. Ama thu a za khempeuhte in a pilna le a dawnkiknate lamdang a sa uh hi. A nu le pate in amah a muh ciangin lungmang uh a, a nu in, "Ka ta aw, bang hangin kote tungah hih bangin hong bawl na hi hiam? Na pa le keimah in dahna lungsim tawh kong zong uh hi," a ci hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah Khazih mansuahna cih thulu pia-in hong hanthawn nuam ing. Khazih mansuahna maw. Khazih mansuahna i cih tak ciangin ah a bangci dan hi ding hiam ci-in ah i lungsim ah om kha ding hi. Khazih mansuahna i cih tak ciangin, gupna tanna, gupna mansuahna hi lo-in ah Pasian tawh kisai-in ah i kizopna ci ding hiam? Thu nih nampi nih om in ah, Pasian tawh i kizopna, gupna ngahna, nuntak tawntungna ngahna, gupna ngahna i kizopna le Pasian tawh kilawmtatna, fellowship maw, Pasian tawh kilawmtatna, kithuahkhopna cih nam nih om hi. Hih laitak Khazih mansuahna i cih tak ciangin gupna thu, nuntak tawntungna thu ah i kizopna pen kimansuah thei lo. Lai Siangtho in hong gen mah bangin ah, ka tuute nuntak tawntungna ka pia, cikmah ciang a kisia kei ding hi. Amaute ka khut sung pan kuaman hong sut zo kei ding hi. Topa Jesu in Johan a lian 10, neu 28, 29 hong gen hi. Tua manin ah nuntak tawntungna gupkhiatna thu tawh kisai khatvei i ngah khit, i pianthak khit nak leh kitan nawn lo a, Jesu in hong mansuah nawn lo. Amaute ka Pa kiang ka tunpih ding pen ka tavuan hi, Topa Jesu in ci ngiat ahi. Tua pen kitan thei lo, kimansuah thei lo. Ahi zongin ah bang kimansuah thei hiam cih leh Khazih tawh kilawmtatna pen kimansuah thei ahi. Khristiante thu um mite pen nuntakna, tawntung nuntakna a nei ding bek hi loin, i nuntakna, leitung nuntakna sungah Khazih tawh kilawmta ngiat dingin, ama tung panin vangliatna ngah dingin, ama tung panin ah huhnate ngah dingin, ompihnate ngah ding, a lamdang gualzawhnate ngah ding cih pen Pasian in hong deihsak hi. Tua man Khazih tawh kilawmtatna i neih ding kim lai pen Khristian tampi takte in Khazih tawh kilawmtatna kimansuah thei hi. Tua Khazih tawh kilawmtatna i mansuah tak ciangin bangin hong zui hiam cih leh dahna, lungkhamna, haksatnate in hong zui thei hi. Tua i Lai Siangtho simna i et tak ciangin Topa Jesu i nu, leitung pianna nu Mary le leitung pa ahi Joseph-te in a tapa uh Jesu a mansuah uh tak ciangin bang ci uh hiam cih leh, ka dah mahmah uh hi ci. Dah uh e ve, lungkham uh e ve. Luka lian 2 a neu 48 i et tak ciangin, na pa le keimah in dahna lungsim tawh kong zong uh hi ci e ve. A tapa uh Khazih tawh a kilawmtatna, a tonkhopna uh a mansuah tak ciangin amau nupa tungah bang thu piang hiam cih leh dahna, buaina hong piang hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna ah haksatnate bang hun ciang piang thei hiam i cih leh, Khazih tawh i kilawmtatna i mansuah tak ciang, Khazih tawh i kikholhkhopna, i tonkhopna i mansuah tak ciangin lungkhamna, dahna, thanemna, khalam guallelhnate zong hong tung thei hi. Tua man tuni in eite zong Khazih i mansuah kha ngei zel hiam? Mate, cih thu ngaihsun kawmin hih Khazih mansuahna tawh kisai in ah en ding hi hang ci-in ah tuni in ah hong telkhia ing. Tua leh hih laitak a i etsuk tak ciangin bang thulu teng mu thei i hiam cih leh, khatna, kuate in Khazih mansuah thei hiam ci en ni. Kuate in Khazih mansuah thei hiam? Hih laitak Khazih a mansuah kuate mawk hiam i cih tak ciangin, Khazih tawh a kizom pha mahmah, Jesu tawh a kizom pha mahmah, ama i nu le pate in ah mansuah uh ahi ve. Mate, Mary le Joseph hi Khazih a mansuah laitak in. Ahi hang tua laitak bang mansuah lo hiam cih leh, a nu hihna le a pa hihna pen kitatsat lo hi. Ahi zong a tonkhopna uh mansuah e le. Ahi na, a tonkhopna uh, a kikholhkhopna uh mansuah hi. Nu ahihna, pa ahihna pen, a kizopna pen kitat lo hi. A kikholhkhopna, a tonkhopna, Khazih tawh a omkhopna uh mansuah hi. Hih thu tungtawn i et tak ciangin, kuate hiam Khazih a mansuah thei? A piangthaksate mah, gupna a ngahsate mah, Jesu Khazih tawh a kizomsate mah in Khazih tawh kikholhkhopna, kilawmtatna kimansuah thei a, ei kia in kivakvai thei, ei kia in kiom kha thei hi. Tua bek tham loin, thu upna sungah mi muanhuai pipite hi zawsop in Khazih a mansuah kha thei. Ahi na, mi muanhuai pipite, mi tallang pipite in Khazih tawh kizop, Khazih tawh kikholhkhopna kimansuah thei. Lai Siangtho sungah i et tak ciang tua bang dan na na tam mahmah ahi ve. Pasian mi siangtho, mi muanhuai, mi thupipite in zong Khazih tawh a kikholhkhopna uh na mansuah uh a, kha lamah thanemna le kha lamah nungtolhna, tukna na na ngah zel uh hi. I gentehna in ah Noah cih bang, Khazih tawh kikholhkhopna mansuah, zu ne zu khamin om tak ciangin ah Pasian tawh kikholhkhopna mansuah in, tua tak ciang bang thu hong piang hiam cih leh, a tate tung bang samsiatna bang hong tung. Tua bang haksatna in a innkuan sung, a tate sungah samsiatna bang hong tung thei. Pasian tawh kizopna a mansuah hi lo ahi ve. Ahi hang a kikholhkhopna mansuah. Bang hun ciang zu peuh hong ne, zu peuh hong kham a om tak ciangin, Mosi bang zong Pasian thu a man bit zawh loh a, ama ci le sa lunghamna tawh hong kisatom khak tak ciangin ah, Pasian tawh a kikholhkhopna mansuah in, si le sa lungsim hong suah khak tak ciangin, tua lai munah Topa hehna lianpi hong pia hi. Tua bang dan lian mah in ah Pasian mizat, Pasian vangliatna le Pasian tha tawh hatna lianpi, gualzawhna lianpi a ngah Samson bangin zong Pasian tawh kikholhkhopna, kha tha ci ni, Pasian tawh kikholhkhopna na na mansuah thei ve. Lai Siangtho thak sung i et tak ciangin Peter bang zong tua bangmah hi. Nungzuipite lakah mi muanhuai mahmah, kamzangpi khat a kizang, tua pa in Khazih tawh kikholhkhopna na mansuah hi. David i cihte tua bangmah hi. Tua hi a i et tak ciangin mi muanhuai pipite in Khazih tawh kikholhkhopna, Khazih ompihna, Khazih panpihnate mansuah thei, na na lawhsam thei mawk zel hi. Tua bang lian man tua i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu in nu le pa ngiatin Jesu tawh kikholhkhopna na mansuah mawk ahi. Tua hi a ute naute, tuni in eite zong Khazih tawh kikholhkhopna, kilawmtatna, Pasian in hong ompihna, Pasian in hong khadumsakna, Pasian in hong lungmuansakna, hong thapiakna i mansuah kha ngei zel hiam? Cih thu tuni zingsangin ngaihsun ding hang a, eite sangah mi muanhuai pipite in zong Pasian tawh kikholhkhopna pen na mansuah thei zel ahih manin, eite zong tua bang lungnopna, aina, tua bang thahatna, tua bang ompihna, gualzawhnate mansuah kha thei zel tham hi hang ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tua leh thu nihna bang gen nuam hiam cih leh, koi lai-ah mansuah uh hiam? Mary le Joseph te in ah a tapa Khazih uh, Jesu Khazih tawh kikholhkhopna koi lai-ah mansuah mawk, bang munah, bang lakah mansuah mawk hiam? Cih tak ciang hih a mansuahna mun pen zusai khawng a mansuah hi lo ahi. Maw, night club sung khawng a mansuah hi lo. Numei pasal paktat thangtatna mun khawng a mansuah hi lo. Bang lakah mansuah? Biakinn sung pawi simna, Paisan pawi simna, biakna vai-a thupi mahmah hun sungah mansuah hi zawzaw uh ahi. En, Khazih tawh kikholhkhopna pen zu nek sa nekna, zu kham sa khamna, zulhtat thangtatna mun bekah kimansuah thei i sak leh, biakinn sung nangawn ah kimansuah thei. Biakna vai-a hun thupi mahmahte sung nangawn ah zong kimansuah thei zawsop hi. Tua hi mah bangin tuni zingsangin zong biakna pian painapi hangin Topa tawh kikholhkhopna i mansuah hak simsim siang ka kithei lo ahi. Ahi na, Topa tawh i omkhop loh mel, Topa vangliatna tawh, Topa kha tawh i tonkhop loh mel kithei lo biakinn sung mah zong kigen thei lo. Mary le Joseph in biakinn sung mah Khazih mansuah ahi. Biakna pawi sung mah Khazih mansuah uh ahi. Biakna hahkat mahmah napi hangin, biakinn kikhop bang zong man mahmah napi hangin, Khazih tawh kikholhkhopna pen kitan thei, kimansuah thei. Thu zong ngen ngen napi hangin, ama i hong ompihna, ama i vangliatna pen kimansuah thei ahi ve. Tua bang dinmun na phukha ngei uh hiam? Phukha tham ding. Ken zong phukha mun mah. Thu ngen ngen tei napi hangin i thungetna zong lawhcing zo khol lo. Biakinn sung hong zong om om napi hangin bang hiam khat, Khazih tawh kikholhkhopna, ahi na, Khazih kha tawh kikholhkhopna, ki-omkhopna pen ngah kha het lo. I bilin Pasian thute khong zaza napi in, i bilin Pasian phatnate khong zaza napi in, i lungtawng hong lawng zo mahmah lo. Khazih tawh kikholhkhopna i tanun om thei lo, i keu mahmah uh ahi na. I khanlawh zawh het lo, i thamalh zawh het lo. Mawhna sung i bual laitak zong hi tuan kei ve aw. Ahi na. Zultak thangtatna munah i om laitak zong hi tuan kei ve aw. A biakinn sung mah, a biakna sung mah i om laitak hi. A biakpiakna sung mah i om laitak hi. Pasian tawh kikholhkhopna, kha tawh kikholhkhopna i mansuah hun, i tan hun pen om thei pha mahmah mawk hi, ci-in ah tuni-in kigen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin zong Mangmuhna a lian 3 a neu 20 ah, Topa Jesu kammal in bang ci hiam cih leh, en in, kei kongkhak kiangah dingin kiu in om ing. Mi khatpeuh in ka aw hong za in kongkhak hong hon leh tua mi sungah lut in amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ka om ding, amah tawh ka kikhawl khawm ding hi a ci hi. Tua a cih pawlpite kuate? Laodicea, Laodicea pawlpi. Tulai kampau leng a piangthak pawlpi, thu um pawlpi, mite mitmuhna zong biakpiakna a hat pawlpite, amau le amau mahmah in zong khalam muhna nei le hang, thahatna nei le hang, i mitte zong vak, i puante zong siangtho a kici mite ahi. Tua laitakin Topa in amau sungah kikhawl khawm lo, kongpua panin na sungah kei kikhawl nuam ing, na na ci hi. A kitheih loh kal uh a Jesu kongpua lam na om khinkhian, amau zong hathat a kisak laitak, mitkhuam mu a kisak laitak, puan siangtho silh a kisak laitak, hi a kisak laitak, dam a kisak laitakin a, Topa Jesu in kongpua pan kongkhak kiu hi lo mawk ahi. Kong hon leuteh na sungah kei om nuam ing, kikholhkhopna na na ta ning. Ahi na. Ute naute, tua bang lian mah in Khazih pen hat i kisak laitakin, ahi na, biakna zong kipia zo i kisak laitak mah in Topa pen ei tawh kikhawl kha het loin om kha thei lo ding hi. Tua pen kingaihsut huai lo peuhmah ahi ve. Laodicea pawlpite a sungah Jesu a om om mahsa, kha nasepna a om om mahsa, ahi hang Jesu in kongpua pan kongkhak kiu in thum kei, kong hon leuteh no tawh an ne khawm, tui dawn khawm nuam hi ve. No tawh kikhawl khawm nuam ing. Ute naute, tuni in biakinn sungah, biakpiakna sungah, Pasian thu i ngaih sung mah ah, Lai Siangtho i sim sung mah ah, Topa kholhpihna kimansuah thei mawk hi, ci-in ah tuni in gen nuam hi. A nihna bang mu ni a, pawi bawlna mu ni tawh a mansuahna mu ni. Mary Joseph te in Josiah pai hi het lo hi. Gideon zunga pai hi lo. Lam laka, khua laka vakvai hi lo ahi. Bang mu ni a paina uh? Paisan pawi sim hi. Judah mite a dinga biakna pawi thupi mahmah Paisan pawi sim. Kum khat a khat vei ta bek a kinei. Biakna a thupisakte bekin a sim zawh. Biakna pawi thupi mahmah Paisan pawi laitakin ah mansuah uh hi lo. Mary Joseph ten Khazih tawh kikholhkhopna. Hih thu et tak ciangin Khazih tawh kikholhkhopna pen, Pasian ompihna pen bang munah kimansuah thei zawsop hiam cih leh, i haksat laitak sang, i dah laitak sang, i lungzuan laitak sangin nop i sak hun peuh kimansuah zawsop thei ahi ve. Ahi na. I lawhcin hun peuh kimansuah zawsop thei ahi ve. I gualnop hun peuh kimansuah zawsop thei hi ve aw. I daupai hun peuh kimansuah zawsop thei hi ve aw. I dah laitak, i lungzuan laitak, haksatna i phut laitak pen Topa tawh kinai mahmah hi ve. Ka khua uh ah, ko khua pen mualnuai a tawng mahmah khat hi ve. Tua pana thu mu zaw deuhte cin hi. Mawtaw lampi, Kawlpi le Tedim kawmna mawtaw lampi gei pekah na na tai toto ahi ve. Ahi hang tua lai mun pen bang huih hat pi a hat e. Huih hat pi a hat in viuzu vauvau a sak kei in huih pen mawtaw ging mah bang a sun a zan a ging ziahziah. Inn khawng kisang lam thei loin khatte bang a va tai to uh a, innka khawng a va dawh vial uh le huih tin a innka dawh pek teng lamzik pian le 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 maw ci a lawn khe mang ngai huih hat pi a. Tua le tua ka khua uh papi khat tua laitak a tai masa pa na, papi ten bang dong hiam cih leh, nang tun tua laitak ah va tangte kei ci le bangci sa nei a, nopna sa hia le, senpipi a nop zaw hia le ci le, a dot tak ciangin tua papi in pan bangci hiam ci le, kei kha nop zaw le bang ding bel thei khangin huih hat peuhmah in Pasian tawh kinai peuhmah ngei ci. Lau ahih tak ciangin Pasian tawh kinai peuhmah dang ka gen ding ka thei. I haksat lai Topa tawh kinai zaw sawm hi ve maw. I lungkham ciangin Topa tawh kinai zaw sawm hi ve. Nop i sak tak ciang mansuah thei hiam e. I ngaihsut mahmah hi maw. I lawhcin hun ciang peuh kimansuah thei ve, kiphawk kha nawn lo thei ve. Tua hi a, tuni in hih thute i ngaihsut tak ciangin Khazih koi ah kimansuah thei hiam? Biakna sung mah kimansuah thei hi. Zusai bek hi kei. Lamlak kongzing lak bek hi kei. Zultat paktatna lak bek hi kei. Biakinn sung mah ah, Lai Siangtho sim laitak mah, thungelh laitak mah, kikhopkhop laitak mah le i gualzawh laitak, i lawhcin laitak, i dam laitak peuh in ah Khazih tawh kikholhkhopna kimansuah thei hi. Eite zong kingaihsut ding hoih mahmah ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna, tua leh Joseph le Mary le Joseph te in bangci mansuah uh hiam? Ding hi hang. A tapa Jesu Khazih amau kep dinga Pasian piak hi. Leitungah amau pattah dinga khansuah dinga Pasian piak hi. Zawta bang ci lehang ama sung pana piang hi loin Pasian in pa za a piak, tavuan lianpi a piak, a teelkhiat, pa tampi takte lak pan a teelkhiat hi. Mary bang ci leh numei khempeuh numei lak pana Khazih suahkhiat nadinga a naubu kikawma Topa teelkhiat. Khazih i nu, Topa Jesu i nu hi, pianna nu ci, ci leh kikhial. Hi napi in mansuah mawk uh e, amau zong it mahmah, a tapa uh it mahmah. Pasian ta hi cih thei. Pasian hi cih thei. A sung pana a piang a ta uh pen Pasian hi cih mite theih man a tel, a theih luat e. Tua man amau tawh a ta uh a hih zenzen in a akuna ciang uh a om lo mahmah e, Pasian hi cih tel uh ahih tak ciang uh. A muanna ciang uh, a kingakna ciang uh le a ki-angtanpihna ciang uh a na om tham hi. A hiang mansuah kha mawk e Topa. Khazih tawh kikholhkhop. Ahi na, hong mansuah kha mawk uh hi. Bangci mansuah mawk uh hiam? Ci en ni. Bangci mansuah mawk uh hiam? Zu nene a mansuah hi lo ahi ve. Ahi na, mawhna peuh bawlbawl a mansuah hi lo. Jesu zong it nawn lo, thudon nawn lo, phamawhsa nawn lo, awlmawh nawn lo a mansuah hi kei ve aw. Ahi na, nak it lua uh e, nak ngaih lua uh e. Biakna zong thudon nawn lo a mansuah hi lo. Biakna thudon lua, Judah biakna nak zuih lua. Paisan pawi sim, Judah ngeina biakna khempeuh pongman taka, hahkat taka zui biakna pia a citak mah hi. Pasian zahtak uh. Mawhna bawl a mansuah hi lo ahi. Ahi na, mawhna bawl a van mansuah hi lo. Bangci mansuah mawk uh hiam ci ngaihsut tak ciang, a mansuah lam nangawn thei lo a mansuah hi lo. Ahi na, Khazih tawh tonkhop nawn loh lam thei lo. A mansuah lam uh thei lo. Tua hi. Ute naute, tuni in Khazih tawh kikholhkhopna tua dan khatin mansuah thei lo. Ei i mansuah lam thei lo. Pasian vangliatna hong ompih nawn loh lam thei lo. Pasian vangliatna in hong uap nawn loh lam thei lo. Pasian vangliatna man hong ompihpih, hong kikholhpihpih, a sa gige a lah a na mansuah khin khinkhian kitam peuhmah hi. Samson tangthu et tak ciangin ah, Topa kha in a ompih tak ciangin vangliatna ngah in ah, gualzawhna ngah hi. Aman zong a tua mah suangin, galte na mat tak ciangin tua tha mah tawh kitomin kipei-in a galte nakpi takin zo zel hi. A tua dan mah in Topa kha in a ompih denden ding kisa kha in, Pasian deih loh galte numei khelin paizel paizelin ahih tak ciang a tawpna Delilah nungak in ah, "Hei Samson, tho, na galte nong man ding hi ta," a cih tak teh, Samson in bang ci hiam cih leh, Thukhente lian 16 neu 20na, hih Samson i kimuanna, Samson i ngaihsutna thupi peuhmah hi a kammal. Thukhente lian 16 a neu 20na i et tak ciangin, tua nu in Filistia mite in nang hong hih Samson a ci hi. A ihmutna panin amah khang loin nidanga mah bangin paikhia in keimah kisimin suakta ning a ci hi. Topa in amah a nusiat lam amah in thei lo hi ci a. Mawhna bual, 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 bual. Topa in a ompih den ding, Topa kha in a ompih den ding. A khang lo ding, a hat den ding, vanglian ding, a galte zo mang den ding. Kisa in, nidanga mah bangin kei tho in, kisingin ka galte viat, phial mang lel ding a kicih vial le Topa kha i nusiat lam a man thei lo hi ci. A nidang tha na bang nawn lo. A nidang vangliatna nei nawn lo. Gualzawhna ding nei nawn lo, galten a hing tangin man hi. Samson in a kitheih loh kawmkal in Topa kha ompihna man hi. Samson in Topa kha in ompihpih dai ding hi ci-in a kingaihsut pipi kawmkal mah in Topa kha in na na nusia khin ta. Sawm lo pipi hun in zong Topa in ah, Topa kha, Topa tawh i kholhkhopna mansuah thei hiam hi. I sawm het lo. Ai na, i sawm het loh pi mah in, i ut het loh pi mah in, Topa kha tawh kikholhkhopna zong kimansuah thei hi. Lai Siangtho i sung i et tak ciangin, Mate lian 26, a neu 31 pan 35 ah, Peter le nungzuite kiciamna. Topa nusiat sawm het lo uh hi, Peter le nungzuipite in kiciam kei uh. Mate lian 26, a neu 31 pan 35 en lehang. Tua laitakin Jesu in tuucingpa ka sat lum a, tuuhonpite a kithehthang ding uh hi. Ci-a Lai Siangtho sungah kigelh bangin note na vekpi un kei hangin tuzan ciangin na lungkia ding uh hi. Ahi hangin ka thawhkik khit ciangin note mai-ah Galilee gamah ka pai ding hi, a cih ciangin Peter in bang ci, hih mi khempeuh in nang hangah a lungkia uh zongin keimah in ka lungkia ngei kei ding hi, a ci hi. Topa Jesu in ni khat ni ciangin Lai Siangtho gen mah bangin a, tuucingpa kiman ding a, kibawlsa ding, kisat lum dingin a nungzuite lau in kithehthang mang ding a cih mah bang, tuzan ciang tua thu hong tung ding. No teng kei hangin lau in a tai kek mang ding hi uh teh, a cih leh Peter peuhmah in, hih ka lawmte in hong nusia dong, ken hong nusia buang lo e, ci lai e. Nusiat sawm lo le sem Topa, Peter in a, ka lawmte tai mang zongin, ka lawmte bu mang zongin, kei peuhmah bu ngei lo ding, tai mang lo ding, hong nusia lo ding, ci e. Mun khat ah Peter in bang ci, Topa na sihsihna kei si ding, ci ciang tantan. Tua leh Topa Jesu in bang ci, Jesu in ken a man takpi kong ci in a, tuzan a ka khuan man thum vei kei hong nial ding hi teh, a ci hi, ci ta. Ahi hang Peter in bang tawh nial lai a, hi lo hi, nang tawh ka si khawm zongin nangmah kong nial ngei kei ding hi, a ci hi, ci lai. Hong nial kei ning Topa, hong taisan kei ning. Ka si khawm zongin hong taisan ngei lo ding, ka si zongin, haksatna ka nawk zongin hong taisan lo ding hi. Sawm het lo maw Peter hi. Tua bek thong Peter bek hi lo, a nuai en suk lai lehang, nungzuite zong tua mah bang a ci ciat uh hi, ci lai. A nungzuite khempeuh in zong tua mah bangin a ci ciat uh hi, ci lai. Peter cih mah bang, hong taisan kei nung Topa, hong taisan ngei kei nung ci. Hi ta leh sawm lopi mah a hun a cin tak ciangin ah, Mate lian 26, a neu 69 pan 75 hong tun tak ciangin nungzuite kiman kimu nawn lo. Topa nai-ah, ai na, nungzuite kimu nawn lo. Peter nangawn in hong nial takpi ta. Hih thu i et tak ciang ute naute, sawm lopi in zong nial kha thei ve maw. Sawm ngei lopi in zong Topa tawh kikholhkhopna pen taisan thei ve maw, ei mahmah. A takin Topa in hong taisan ngei lo. Topa kha panin ah eite kimu thei lo a cih mah bang, Topa hong taisan khet lo, hong zuizui napi, en taisan zaw sawm thei hi ve. Nai na. En Topa tawh kikhawlkhopna pen nusia, taisan, buksan zaw sawm thei. Sawm lopi mah Topa nungngat thei na hong aite. Tua man bangci bangin Topa kimansuah thei hiam? Ut lo sawm lopi man kimansuah thei hi. Ut lo sawm lopi mah in Topa tawh kikhawlkhopna, Kha Siangtho makaihna pen kinusia thei hi, kimansuah thei hi. I theih loh laitak man zong mansuah khin gige thei hi. Hat i kisak laitak, biakna zong piapia i kisak laitak, aina, thu zong ngenngen i kisak laitak, Topa zong phatphat i kisak laitak mah in Topa Kha in hong na ompih nawn lo khinsian thei. Tua man i kha dinmun pen nakpi taka sit a, ki-ap thak zel ding thupi mah, thupi mahmah na na hi hi ci a gen nuam hi. Hih laitakah Mary le Joseph te in ah Topa tawh a tapa Jesu Khazih tawh a tonkhop loh uh bangtan sawt hiam cih leh ni khat sawt man hi. A tonkhop lam uh, a tonkhop loh lam uh a phawk loh ni khat sawt man hi. A ton khawmkhawm mahsa, a ciah khawmkhawm mahsa, ni khat a pai khit tak ciangin a ki-et uh leh Jesu na om lo. Mate, Jesu na om lo. Ni khat bang khualzin man, ni khat bang paisuak man. Ute naute, tuni eite zong Khazih tawh tonkhawm loin, Khazih tawh kikhawlkhawm nawn loin, kilawmta nawn loin bangtan i khualzin kha hiam? Bangtan hun i zan kha hiam? Cite ngaihsut huai mah. Ni khat maw, kum khat maw, kum nih kum thum maw, bangtan maw, Khazih tawh tonkhawm nawn lo, kilawmta nawn lo, kikhawl nawn loin bangtan hiam khat eite zong khualzin kha thei zel ding hi. Tua man tuni-in Jesu mansuah, bangci mansuah thei i hi hiam cihte ngaihsunin eite zong kisit kik zel ding hi hang, ci-in a gen nuam hi hang. A tawpna ah, tua leh Jesu bangci zon kik ding hi hiam? Khazih tawh tonkhopna, kilawmtatna, kithuahkhopna bangci zon kik ding hi hiam, ci ni. Joseph le Mary te in Jesu tawh a omkhop nawn loh lam a kiphawk uh ciangun, a masa in koi lam hong zong hiam i cih leh, hih laitakah a behte le a meltheihte lakah zong uh hi, ci. Koi lai hong zong uh hiam? Jesu tawh ton nawn lo, Jesu amau tawh kikhawl nawn lo ci a thei uh teh, a behte le a meltheihte lak hong zong hi, ci. Mi tampi takte in ah kha lam thanem a kisak tak ciangin, kha lam hat nawn lo ci a kiphawk tak ciangin, a kimelhsiah nadingin lam tuamtuam tawh paulap zongin, lumuyi peuh hat sawm pongin, kipawlna tuamtuam peuh hahkat sawm pongin, tua danin amau i kha lam hat nawn lohna pen melhsiah kisawm thei hi. Kha lam hat nawn lohna pen lak kik nading, zon kik nadingin lamdang tawh kimu lo. A unaute lak zong, a behphungte lak zong, a khuasung lak zong a mu hi a, mu lo, bangci uh, lungkham semsem uh ahi. Jesu tawh kikholhkhop nading sum le pai lak i zon leh mu lo ding a, i lungkham semsem ding a. Lawm le gual lak peuh, a pualam lam lak peuh i zon leh mu lo ding, i lungkham semsem ding hi. Tua ahih kei leh ei le kinei in, lumuyi peuh hat sawm in, kipawlna tuamtuam peuh hat sawm in, i hangin tua lungnopna taktak, kha tawh kikholhkhopna taktak pen mu tuan lo ding hi hang. Ute naute, tuni-in bangci zon kik ding i hi hiam cih ngaihsun le. Hih Mary le Joseph te in koi lai hong zong, u le nau lak zong a muh loh tak ciangin bang lak hong zong uh hiam cih leh, a muh loh uh ciangin Jerusalem khua pai kikin a zong uh hi. Ni thum khit ciangin naupang biakna innpi sungah thuhilhte laizangah tu a, amaute thu ngai a, amaute kiangah thu dongin a om uh mu hi. A u a naute lak zongin a muh loh ciang Mary le Joseph in koi tak hong zong, a mansuahna, a nusiatna mun uh ahi biakinn, Jerusalem biakinn ah hong zong dih uh hi. Maw, biakinn ah hong zong dih uh hi. Na khat peuhpeuh mansuah tak ciang koi lai mun zon kul hia? I mansuahna mun zon kul ahi. Biakinn sungah na mansuah pen uh a, kongzi ngat zong le mu ngei lo ding hi maw. Na khat peuhpeuh mansuah tak ciangin i mansuahna, i kiatsuahna mun mah zong ding hi. Mary le Joseph in ah Jesu koi a mansuah? Biakinn sungah nusia uh ahi. Ahi na, biakinn sungah nusia. Amah biakinn sungah thu hi la na manlah den, na manlah lai den. Amau tua thu phawk lo a ciah. A phawk kim tak ciangin ah Jerusalem biakinn mah zong kik uh a, tua laitakah Topa Jesu om a mu uh hi, ci. Tuni in ah Jesu tawh kikholhkhop kik nading pen biakna dan mah tawh zong kul hi. Pasian zia mah tawh zong kul hi. Ci kikholhsak. Ei ngaihsutna dan tawh, a pualam dan tawh, lamdang dan tawh, leitung dan tawh zon thei loin kha tawh kithuam dingna biakna zia mah tawh zong kul. I mansuahna munah Khazih tawh kithuahkhopna, kitonkhopna, Pasian hong ompihna i mansuahna mun mah zon kik kul hi. I gentehna in kikhop hat nawn lo a Khazih tawh kikhopkhopna a mansuah na hih leh kikhop hatna mun ah na zon kik kul ding hi. Kikhop mah na bangci na hanciam kik kul ding. Na mansuahna mun. Thunget kim nawn lo a tua tawh Khazih vangliatna, Khazih tawh kithuahkhopna a mansuah na hih leh thungetna na kipat kik kul ding. Pasian thu awlmawh nawn lo, Lai Siangtho simte awlmawh nawn loin na kha tha nem ahih leh tua laitak mah na kipat kik kul ding. Na mansuahna mun, na thanemna mun mah na mansuah. Sumpi piakte dawn nawn lo, kim nawn lo, awlmawh nawn lo in ah tua tawh na kha tha nem ahih leh tua lai mun mah na kipat kik kul ding. Ahi na, tua lai mun mah na kipat kik kul. Pawlpi sungah khat peuh tawh ki-enkhial kha, upate maw, siate maw, pawlpi mite khat maw, ki-enkhial kha, tua tawh na tha nem ahih leh, tua tawh na kha lam tha nem ahih leh, tua lai mun mah ah na ki-confess kik kul a, na kipat kik kul hi. I mansuahna mun ah tha lak kik ding hi, ci. I mansuahna mun, kha tha i tanna mun. Ahi na, i tel ding nakpi tak a thu. Tua mun mah i zon. John Bunyan a kici Khristian khualzinna tangthu a atpa in ah bangci in gen hiam cih leh, khual i zin tak ciangin van mansuah khat nungzon kik pen baih het lo hi, haksa mahmah hi. Tua van mansuah nungzon kik a i lehpai, tai khat i lehpai sangin ah i mailam tai 20 mainawt a pai pen baih sa hi. Khualzin gen lo, kikhawm ding pai, bang hiam khat mansuah, bang hiam khat in a mangngilh, i kileh kik pen nak baih lo hi. Ahi na, na khat peuhpeuh mangngilh a, kim taka tai a, mangngilh in kileh kik cih pen haksa mah. Mansuah nungzon kik pen haksa mah hi, ci. Tuni in zong Khazih tawh kikholhkhopna, Khazih ompihna, Pasian Kha Siangtho i thapiakna mansuah thanem na hih leh na zon kik ding pen haksa kha. Na ki-confess ding pen, na kipulak ding pen haksa kha. Hi ta leh sawm in na kipulak mateng Khazih ompihna ngah kik lo. Na ki-ap kik mateng Kha Siangtho vangliatna ngah kik lo. David in Khazih ompihna hong mansuah tak hi. Pasian deih loh mawhna hong bawl tak ciang Khazih ompihna mansuah, Kha Siangtho vangliatna mansuah. Ahi hang David thakhat thu mah in Topa kiang lungsim tam khat kihei kik a, Topa aw, ka Kha Siangtho vangliatna hong pia kik in. ka gupkhiatna lungnopna hong pia kik in. Tua hileh mite in keima tungtawnin nangmah hong mu kik ding ahi. A kiam kik ciangin Topa in hong pia kik hi. Ute naute, tuni in tua hi. Peter in Topa tawh kikholhkhopna hong nusia, hong nial kha, taisan kha na hi hangin ah, Topa kiangah ki-ap kik in, Topa kong it hi, Topa nang kong it hi, kong itna thei teh ci-in kiciam in a ki-ap kik tak ciang, Topa in Peter a beisa hun sang zang zaw lai. Pentecost ni-ah gupna kongkhak hong in a zang. Vantung kongkhak hong in zang. Nungzuite lakah a zat masak pen mah hi lai. Ute naute, tuni in Pasian ompihna i ngah kik nading kipulak ding, ki-ap kik ding hi. Zon kik a haksat hangin tuni in zong kik ni. Na zon kik nak leh Topa pen biakinn sung mah na om lai hi. Mun dang na na ta. Na mansuahna mun mah Topa in ngak lai. Na nusiatna mun mah aman ngak lai. Tuni in ah kha tha i lak kik nadingin i thanemna mun pan i ap. Topa, kei hih lai mun pan tha nem hi. Kei hih lai mun panin ah nangmah tawh ka kizopna, ka kikholhkhopna mansuah kha hi. Tuni in hong ciah kik in, Topa hong ki-ap kik in. Kha tha hong pia kik in, hong ompih kik in, nidang sangin ah hong hatsak kik zaw lai in ci-in Topa kiang ki-ap. Lungsim khempeuh tawh ciah kik leh Topa eite bang pia kik ding, hong kikholhpih kik ding. A beisa hunte sangin zong hong ompih zaw lai thei ding a, vangliatna, lungnopna, gualzawhna hong pia zaw lai thei ding. Jeremiah lian 29 a neu 13 ah, note in tua ni ciang kei nong zong ding uh a, lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi, Topa in. Topa min hong hi. Topa in na om gige, mansuahna mun mah, i nusiatna mun mah na om. Nong zon kik uh a, lungsim khempeuh tawh nong zon kik uh leh hong mu nu teh ci. Ai na. Ute naute, tuni in i Topa zong kik ni. Khazih tawh kikholhkhopna mansuah khak leh, Kha Siangtho ompihna mansuah khak leh, zong kik ni. Eite in tha la kik ni. Ama tung ki-ap kik zel ni ci-in ah tuni in zingsang in ah i teng tawh tha kipia hi hang. Topa in i tan ciat a thupha pia hen.